Nos di ND News a sigui kombersá ku señor Gerrit Schotte. Señor Gerrit Schotte a bisa ku e no ta haña ta hustu ku na Kòrsou tin mandatarionan ku pueblo di Kòrsou ni a vota pa nan i e ta amplia riba esaki. Bon, mi ta kere trabou di tur organisashon polítiko ta un trabou diario den polítika. Den e kaso aki e pueblo lo indiká kon grandi su kambio ta bai ta. En todo kaso mi ta kere un mayoria hopi grandi awe no ta deseá nunka mas di tin hendenan ku nan no a vota p'e ta goberná nan pais, ku ta e kaso manera awe nos tin Prome Minister i diferente ministersnan ku niun hende no a vota pa nan, ta tumando desishonnan grandi ku ta destiná na fiha e futuro di nan desaroyo di nan famianan. I esaki ta algu ku mi ta kere mas i mas tur dia pueblo ta birando konsiente ku nos mester tin un demokrasia berdadero kaminda e eskoho di pueblo realmente ta haña stul p'e sinta i goberná su pais. Anto Obviamente ora ta e plan ku haña konfiansa tambe di parti organisashonnan polítiko ku haña konfiansa ta esunnan ku ta sinta gobernando e pais. Dus, ku otro palabra, reforma mester para hòrtamentu di asiento, mester yega na un modalidat kaminda pueblo ta skohe su promé minister a base di voto popular, asta bai over na skohe bo parlamentarionan a base di voto popular pa di bèrdat nos por biba un demokrasia. I no ta nada straño, den nos region nos bisiñanan tur ta e ganadó ta esun ku ta goberná siguiente dia, no e pèrdedó.